Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit adda latta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan at Chester at taga Baguio City, nga iti agdama kat adda ijay Canada. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out kada Grace Agtina, Adni Rasol Rolyoda Balanag, Arman Lastimosa, Cherry C. ken Chichi Sayang. Tatang Marcelo ken Inang Concepcion Galang. Kakabsat ko ada Mercy, Mila, Marlon, Samuel, Jocelyn, Annabel ken Rowena from Annalyn Galam. Shout out iti Alonso Maliaga Tanyesa family di Taal-Lakapan from Homer Alamo. Velasquez family from Imelda Velasquez ti Riyadh. Kakabsat ko adamanang Leti Rivera, Zeth Adarna, Josie Barcel ti Prado Omingan Pangasinan from Oliver Gutierrez. Marlene Mina, Charis Tanggilig, Feli Fiesta, Soledad Valencia, Norma Sanchez ti Binalonan Pangasinan from Leonora Bautista. Aki family, anak ko ada Kyle Lawrence ken Michelle Pinoy ti San Jose Sur, Malig Isabela from Jenny Rose Pinoy. Daligkon family di Tamalapat Cordon ken Confieso family di ta Santiago City Isabela from Rose Ann Confieso. Shout out kada Chelaija Abad, Cristel Telan, Christine Magganon, Jasmine Rivera, Ellie December kan Gemma Frutas. Happy birthday ka ni Julian Hidalgo from Mama Loida Hidalgo ti Binalonan, Pangasinan. Makablaawan ni Ading Roland ti Kingdom of Saudi Arabia, Rochelle ti UAE, friends ko ada Maricel, Giday, Ruby, Melda, Badeth kan Sally ti Hong Kong from Rowelyn Corpus.
Kasuga Tolentino kan Corpus family dita Rizal Santiago City from Roland Corpus. Shout out kada KBL Cordillera TV, Sen Peralta, Nati Agustin, Maricel Daligis, Headhunter Vlog, kan Japan. Mina family ti Alicia Isabella from Erickson Mina ti South Korea. Happy 3rd wedding anniversary kada Leniki Alejo kan JP Alejo. Family Rais, Alvin Opido kan Coco Opido kan relatives ko dita San Mateo Isabela from Maiden Joy Rais. Reynaldo Jose, JC, Ayan Chester, Daisy Jen from Josephine Jose. Elsa, Mary Ann, Jenny Lynn, Kimberly kan Lady Len Matusalem. Dagani, John Rick, Prince, Princess Athena, Darwin Jobet kan Matusalem family from Nelia Limon ti Dubai. Shout out kada Aida Garcia, Flori Castañeda kan Susan Ronquillo. Anak ko ada Ayla May Joan kan Gian Alea Faye. Lakay ko ani Joselito Galapon di Tabugnay, Jadine Nueva Vizcaya from Ana Delfin ti Singapore. Makablaawan pa'y ti Rumbawa ang Batali family, datatang Jelly, Nazarene, Angela kan Armel from Melanie Rumbawa. Intay nga ro din ituloy abasaan ti surat ni Chester. Dear Manang Emmy, umunay ti amin kayat kayo man payakablaawan iti naimbag nga oras. Agraman dagiti naayat amang tartarabay iti Ferds Caballero YouTube channel. Dahiti a programa ti pagliwliwaan ni Lola tunggal mabatbati iti balay. Kat pasaray dua kami adumdumngeg kadagiti padas ti biag anaadaw matlaang iti padas dagiti dumdumngeg. Ilingad naklaangan manang itinagan at Chester, tubo kundi makalak iti syudad ti Saleng. Negosyante dagiti dadakkel ko, isoan ni Lola Maring ti masansanakad kadwak iti balay mi. Agad-ada lakpaylaang idinapasamak ti padas ko, anagbalinan at tugot ti dana ti biag ko. Ngaging gaita, tunggal malagip ko, kasla kaano laeng anapasamak iti panagriknak. Rugyak man nga rod, ti agsalaysay. Lola, nasipngutan. Ngam aping awan pa'y dadadi kan mami. Hapay, apok. Saan daya ngayong bagakan ka nagluwas da itay bigat ijay Manila? Ha? Adda ka no atindaran da meeting. Kasta ka di, Lola? Awan mo tinadakdakamat da kanyak? Basta yung tulod daklatan iti pagadalan. Bilin da nga agawidak ka no nabukbukod ko kalpasan ti klasik. Tada ka no naskan nga si kaswanda. Sa nabali, apok. Tagsublida mo't laang inton bigat. Sapay ibagak kumapa nag-aalay ti card minton bigat. Kasanungatan, awan damot gayam. Ay, saan a problema day tapok? Adakmat, siya kon ti mapanidya pagadalan nyo, tasyak ti mangalay ti card mo. Ngam amangan no mabannog kayo, Lola. Sapay maiparit kada kayo ti mabannog unay. Sana ka mabannog, apok. Adamot pagluganan. Itulod naktong nilito. Adamot tay may salugan dita. Sige nga rod, Lola. Naimbaglangan tadda kayo. Kanayon mo't ngayon abisi da mami kan daddy. Basta daak, awan pagdanagam, apok. Nalahaw may katamangantan. Nakaidasaran ni Tina itimakan. O sige nga rod, Lola. Mangantan, tapno masapat amat na aginana. Siguro, makaumay mo't itanda mamim ang mga alay ti card mo niya. Makitak matlaydan. Nilolak to may mga alay ti card ko, Leia. Ha? Awan pa'y da mami. Nagbiyay da ka ni daddy dyan Manila ti Kalman. Ay, sayang. Kunak na makita kong dadadi kan mamim.
Kanayon mo't ngamin ani lolam ti umay di ti pagadalan tunggal masapul ti parents. Naimbag nga rutada ni lolak. Kanayin abisi dagiti dadakkel ko. May papan iti negosyo da. Kasta talaga dagiti babak nang akas kada kayo. Makumikom da kanayon. Ngam sa nabali, taparakan kamot lang ter aramidan da. Siguro, para kanyak ngagpaiso. Ngam kasapulak mati presensyada. Awan pa'y oras da para kanyak. Sandan nga amo na niya ti mapaspasama kanyak dito school. Di daan mo dagiti pamadayaw amaw awat ko. Chester. Saan napatag kanyak ti kinabak ng Leia? Kasapulak ti pamatag kanyak dagiti dadakkel ko. Ti pa nagbabanding mi kas may sa pamilya. Ngam pulos adida maipaay kanyak dayta. Iso love na love ko ni Lolak. Diyak amo na niya ti mapasamak kanyak no mapukaw ko ni Lolak. Di kagdanag. Napigsapay ni Lolam. Naunday pa'y apanawon ti panagkadwayo adwa. Dayta ti kanay na kidkidawag iti na marswalaya. Sapay la kumata may pariknak pa'y tinalaw sa panangipatagkukan ni Lolak. Kumusta nga ay tinapanan ni J. Manila, anak ko? Nasayat mo't nanang. Talaga amayat titaray ti negosyo tayo. Ay nasayaat mo't no kasta road. Nakaturog sapay mo't ni Anjay. Wan nanang, nabandog iti biyahe. Ay wan gayam, ningay Chester. Napanan ay J. pagadalan. Intulod itay ni Lito. Di na kayo nauray ang nakareeng. Nasayat mo't nga rin no kasta nanang. Di mo man la kumustaan di anak mo, Rod. Amo ka nasayat ti kasasaad na. Tada kayo mo't amang bambantay kan kwa na. Sa balil at tamot da kayo kuma. Kanada panawin nyo kan kwa na. Dandani saan kayo pa yun nga agkikita. Kanayon na kayo adamagan. Tamailiw una yun kada kayo kuni Anjay. Nanang, ibagayong aganos pa'y basit. Talaga nga min nga adutas asikaswan mita. Aywan gayam, naala kong di card na. Katpatsya nga dan tumanan unor na inton closing. Nasaririt di anak yo. Rumbang lang nanang, tapno saan mo tamasayang ti kwarta abus-bus-busin ng agadadal. Narikat tagbiro ti kwarta. Ay saan kumati pa nagpabak ng yu ti adalaang iti panunod yo. Di kay ka di pa ikontento iti kasasaad yo ita. Masapol jay anak yo ti atensyon yo. Ti oras yo para kenkwana. Nanang, da kayo pa'y lang ti mangipaay kenkwana iti dayta. Mamati ak akabailan nyo. Lola, naipakita yung kadinti card ko kada mami kan daddy? Hewan apok, maragsakan da unay tanaglaing kakano. Kaano nga tamat nag-celebrate kami tunggal panagalay ti card, Lola? Dagiti kadalak, tunggal makita dagiti parents dati na nga to grades da, ag-celebrate da. Mapandamangan itirwar, masansan pa nga out of town da tunggal weekend. Madahan unto day taapok. Amumot akayat da unay dayta, ngamawan ngamin oras dayta. Adotas asikaswanda. Impamaysada mo't namin ti panawon day ti negosyo, Lola. Nalipatan dan nga adanak da nga gururay, tapno ipaayan da kumamot iti ore basit nga atensyon. Hala, saan kan gagladingit apok? Adaak mo't ditoy. Datantaw ti mapanmangan ni Jerwar. Ibagak kanitina, tasaanan nga agluto inton madamdama. Mangantayon tulaangan iti paboritong restauran, apok.
Nakafocus ti atensyon dagiti dadakkel ko, iti panang parang ay iti negosyo dama ng Emmy. Isu nga awan na 10 oras da para kanyak. Ngem tunggal kasarita ida ni Lola maipapan iti daytoy, kanayon nga ibagada a para kanyak kano ti aramidan da. Danda ni amin ang napapatag nga okasyon iti pagadalan ket saan da ama at atendaran. Ni Lola ti kanayon ang makita dagiti kaadalak agraman teachers ko. Isu akasla nakairwamak metenday ta manang. Tinapatag adda ni Lolak iti sibay ko. Ni Lolak anang punpunno kadagiti pagkurkurangan dagiti dadakkel ko. Apay nga ta, di pa rin ni Lola iti silid na. Itaman pa naladaw na nagring. Tinasayat, mapan ko ayabanen. Tapno agar musar kami sakbay nga nag-eskwela ak. Lola? Lola? Nakarin kayo ka din? Ala? Apa yan, Lola? Madi ka ditirik na ayo? Medyo maulawak namin itay parbangon na po. Ha? Bumangon ako man kasjay mo't tinariknak. Iso nga, inkagumaak tinaturog manan. Ala, ang mga naanyamat daytan, Lola. Masapo naman kayo ipa-check up. Yan anakla ang daytoy apok. Sumaya at tumatla ang tiriknak aging gainton madamdama. No, kasta nga rod. Agina na kayo, Lola. Ngam no madilat ta, awagan ta ka, tagawid ka dagos, takuyugan kayo ni ospital. Naimbag tanadanan kayo iti balay, Daddy, Mami. Wan anak, kagap-gapo mi iti may sa meeting. Kaya't mi matiagin na ni Daddy. Amuyo ka din tinapasamak ka ni Lola? Imbaga kanya kita ni Tina. Apay, anya nga minti naramid ni Lolam. Apay akilata na ulaw. Rumbang kumada kayo ti makamiti kasasaad ni Lola, Daddy. Ngam kanayon mo't ngawan kayo. Ngamin, makumikom kayo ka ni Mami. Pasensya kan anak. Ado nga minti masapol nga asikason mi ka ni Daddy. May papan itinegosyo tayo. Husto timbaga ni Mamim, Chester. Masapol ang nakatutok kami ka ni Mamim itinegosyo. Nang runa kat aduitan ti kakompetensya tayo. Awan nga minin oras yo para kada kami ka ni Lola, Daddy. Nakafocus kayo latan iti negosyo. Saan yun nga mo na niya ti mapaspasamak dito'y balay? Adamat kakadwayo dito'y anak ko. Kan saan nga agmay sa ni Lolam dito'y no kastang awan kami. Kan ada ka iti pagadalan. Ngam sa balilat tama di kumustahan da kami, Mami. Nang runa kanyak. Ado dagiti gundaway ang masapol ang mapan kayo di pagadalan. Ngam ni Lola ti kanayan na mapan. Tadiyam at masango. Chester anak, rumba nga maawatam ti amin. Tapara kan kamot lang dagito yung aramidan mi. Para iti masakbayam. Saan anala ka ti aramidan mi, Chester? Iso daw dawatan mi ti pan nakaawat mo. Mami, Daddy, saan napasig ang material abanag kan kinabak ng tinapatag? Kasapulak mo ti oras kan presensyayo. Para kada kami kan ni Lola. Di kagdanag anak, tadumtang to dayta. Ngamno ita, kid dawon mi tinaan anay apan nakaawat mo.
Kumusta kayong lola? Anya ti marikrik na yo? Ay, kasla ang kakapsutak nga rod apok. Diyak man amaw no apay akala at matandi kastoy amarikrik nak. Sana bale lola, tadamot aga sa tumtumarin nyo. Ken, imbilin kumutin ka ni Manang Tina apag tumarin na kayo, nang runa na awanak. No awan data ti pagbaliwan direk na yo. Isubli kayo langan iji doktor, lola. Agyaman akapok. Ay hindi nakpagdanagan. Kabailak ti bagik. Amang numapiktaran ti panagadal mo, kapoy ti kanayon na panagdandanag mo kanyak. Ipatpatag ka ngamin unay, lola. Si kalang tamo ka mang ipatpatag mo't kanyak. Di mo sa wenday taapok. At dapay damami kan dade, amang ipatpatag kan ka. Tsak mo't marik na dayta, lola. Awan mo't ti oras da para kanyak. Basta anyaman ti marik na ayo, ibagayo adagos. Numasapol nga isubli kayo iti doktor yu, aramidak dayta. Hindi nakpagdanagan apok. Ay saan nakpay amapukaw kan ka. Kaya't ko pa'y amakita amakaturpos ka. Rumbang lang, lola. Takayat ko, apaman nagturpusak. Da kayo timang ko yung kanyak nga umulit in tablado. Ikariyo day ta, lola. Sandak pa pampanawan. Patpatgan kayo, unay. Apa yan nagsapa kayo nakarubwat, daddy? Agbiyahe kami ka ni Mamim, mapan kami di Cebu. At datindaran mi a conference. Agbiyahe kayo? Nga orad na sa gubanit ni lola? Agsaksakit pa lang ni lola, daddy. Chester, importante tatindaran mi a conference. Sana bale, tano check up mo ni lolam. Isa si kapay lang ti makamukan ko ana. Sige nukas tati ko na daddy. Kanayan mo takas tati mapaspasamak. Anak. Ora itala ko mamot agundaway may pakita iti concern nyo kin ni lola. Ngam sa nabalin. Adakmot ditoy. Jack pulos baybean ni lola. Nga oran niya pa iti mapaspasamak. May asakit tinakam ko iti daydi agundaway manang Emmy. Talaga ngamin anay pamaysan ti atensyon kan imatang dagiti dadakkel ko iti negosyo da. Kasla di da pulos marik na akasapulak met ti atensyon da. Talagaan nila ang lola ti mangilalakanyak kinunkunak iti bagik. Naimbaglaangan taada ni lolak anang isandi iti responsibilidad dagiti dadakkel ko. Nilolak laang ti kanayon nga adda, tunggal adda na patag apagteng iti biyag ko. Iti kinaagtutubok. Aging ga na iruama kon nga awan ti danak dagiti dadakkel ko, nga iti agangay, kat kasla awanan anyaman na kanyak ti kaawanda, basta tinapatag kat kadanak ni lolak. Aging ga nga dakon iti kolehyo, kat kabayatan ti kaadak iti dayta atukad ti panagadal, ininot meten ti panagsalog ti salunat ni lola. Ket ididandanin ti panagturpos ko iti kolehyo.
dandanin ti final exam mi. Kalpasan day ta, agradwarak to ni ti koleyo. Ay da, baragsakan akapok. Kamaudyanan na, umadanin ti panagturpos mo. Masaksyak mo't laangan. Rumbang lang, Lola. Tay sagot ko kun ka ti diploma kiti panaggraduar ko. Isa di mo paibaan ti bagim, ha? Tapama na makaturpusak. Agsapula kiti trabahok, tapno maipasyar kanto umutten iti nagduduma ang lugar. Dagitay lugar kaya't mapapanan. Ay, nagbayatan na ng ganday taapok. Ang apay masapol ngagsapol ka pala ang iti pagtrabahwam. Katadamat dagiti negosyo yung agururay kan ka. Kabaulanan da mami kun daddy dagi jay Lola. Timat daytan tinang ipaayan day ti amin na panahon da. Kaya't mo asawan. Wen Lola, jak kaya't ti makibiyang iti negosyo da daddy kan mami. Kaya't kung ay pakita ka dakwada, akabaila ka parang ayon ti masakbayak. Babaan ni ti bukod ko pa nagsalukag. Kat da kayo tagbaling yung inspirasyon ko, Lola. Apok, madamag ko man Agingga ka di ita, katadapay lasakit tinakam mo ka nagitinagannakan ka. Jak maliklikan ti makarik na iti kasta, Lola. Ngam kasi ti kanayan nabilin nyo kanyak. Jak nagimulay ti sakit tinakam kadakwada. Ket awanan ti kapatga na tao di lubong para kanyak. No sana da kayo, Lola. Iso kayat ko may matangan nyo ti pa nagturpos ko, Lola. Annadan nyo ko matibagiyo. Angie, dandanimot gaya mag-graduation ti anak tayo ti college. Wen nga Rod, nga maawan pa imot na dakdakamat kadata ni Chester. Ang mga naibaganan to inton dandanin day tangal daw. Nasayat mo't nagturpusan, tapno isumutan ti mga ipataray kadag iti negosyo tayo. Ngam kaslaawan samot asam nang agnegosyo. Tanya ko mga rutaramidan na. Agtrabaho iti sa bali. Katadamot agur-uray ang negosyo tayo anaskan nga imatunan na. Ay, amom Rod, nakadkadlaw nga adayo tirik nakadata ni Chester. Sa bagay, jakmat mapabasol, tasan tamot anatarabay iti panagdakkel na. Taim pa may satamot ti atensyon ta iti negosyo tayo. Sa nabali tadamot ni nanang anang taripado kan kuana. Naghasat kit di tada ni Lola na anangas asikaso kan kuana. Amuna mo't nga oray di ubing pay, akastoy talagan ti trabaho ta. Kan para kan kuana mo't daytoy, isanas ka na makitinulong kalpasan ti graduation na. Nilito mo't driver tayo ti mauawag. Apay nga ta? Sungbatam tapno maamwam no apay. Chester, anya tinapasamak ka ni nanang. Apay aklat nga inpan mo dito ospital. Nanon ko iti silid ng awan ti puot na daddy. Na-stroke kano ko na ti doktor. Anya? Madama matamtaming iti ICU. Kalaat mo tayo napasama ka ni nanang. Nagsayaat pa'y mo titagsapa pinanawan mi. Mami, traidor ti sakit ni Lola. Diyos ko, sapay la kumata sa nagrabe ti pan naka-stroke ni Lola. Di kagdanag anak, adan dito ospital ni Lolam. Matamtamingan, saan da baybayan ni Lolam, anak ko.
ko. Nakakasiti lang ni Lola. Nagadot aparato ang nakakapot kong kuwana. Lola, amo ka mang mangagnak. Sakda ito ni Chester. Lumaban ka, Lola. Lumaban ka para kanyak. Di nakpay kumapampanawan. Ado pa'y ti arapaaptasan ka di. Atendaran pa'y ti graduation ko. Isagot kong tupay kan ka ti diplomak, Lola. Kan ipasyar ka pa'y ti nagduduma lugar. Iso pang nga asim, Lola Di nagpampanawan. Ipatpatag ka unay-unay, Lola. Kaya't ko asubadan tado sakripisyon para kanyak. Iso pang nga asim, Lola. Agreeing ka kuman. Pangasim kuma. Anya ti mapaspasamag. Lola? Lola! Diyos ko! Hawanan! Saan nga kangangas ni Lola? Lola! Apay pinanawal nakmaten! Lola! Chester anak, ingka aginanan, rabi iuna yun. Inton bigatan ti graduation mo, saan ka di? Saan, Mami? Diyak kayat na panawan ni Lola. Di kayat ko. Adaklat tayo ti sibay na. Naginanan ni Lola, anak ko. Apay pinanawan nakmatan ni Lola. Ano pa'y terapap ko para kan kuwana. Kaya't ko pa'y nga isagot kan kuwana ti diploma kiti pa nagturpos ko ti koleyo. Naman yan. Hindi nan may matangan ti amin. Awanan ni Lola. Anang iparik na kanya kitinalaos sa pamatag. Tinang iparik na kanya. Asaan nagmay-may sa... Anak, pakawanan na kami ka ni Daddy Im. Amo nga ado tinagkurangan mi kan ka. Kat ni Lolam tinanglitop amin dagita ng kurangan mi kan ka. Itaan na amiris mi ti amin ang nagkurangan mi kan ka, anak ko. Nagsakit arik naan nga aging gaita alam lamayan tayon ti bangkay ni Lolam. Katipakpakitam lata tinalaos apa nagipatag mo kan kuana. Ngambasol mi matlaan. No apay akas sa ti marikrik na anak ko. Mami. Kansapay ko tamapakawan na kami pa'y ka ni Dadim. Saan pa'y anala daw ti amin, anak ko? Mga baruanan tayo. Kat nakasagana kami ka ni Dadim amang ipakita. Kan mangiparik na nukasan no ti kinapatag mo ka na kami. Agyaman akmat kan kananang. Taging gay ti maudi nga angas mo. Katimparik nang tinalao sa panangipatag mo ka ni Chester nga apo ko. Pagkawanan na kami ti amin ang nagkurkurangan mi kan kananang. Katingkarik iti sanguanan ti bangkay mo. Diyak to pulos baybayan ni Chester nga apo ko. Ikarik na ita, nanang.
Ipupusay ni Lolak sakbay ti graduation ko manang Emmy. Kat gapo tadi nakmeten makuyog nga agmartsa iti entablado iti panagturpos ko, kinaykayat kon asaan adarayan ti graduation rites. Ado ti mangpilpilit kanyak nga atendarak ko mati graduation ko manang ngem napaay da amin. Kasla ngamin nagtupak kanyak ti langit iti daydi agundaway. Awanen ti tao anang iparik na kanyak iti nagpaiduma a kinapateg. Awanen ni Lolak a nagsadsadagak idi panawen a mariknak nga arig na tinalikodandak dagiti dadakkel ko. Narpuog ti amin nga arapaap ko para kan kuana. Awanen ti kapatgan a tao iti biyag ko. Kalpasan ti graduation ko, inka gumaak ti nag-apply iti trabaho. Kat saan dakmet alinapdan dagiti dadakkel ko. Kalpasan ti 2 tawen, inka gumaak ti nag-apply iti trabaho iti Balasiw Taaw. Takabayatan nga addaak iti pagilian tayo a Pilipinas, jak pulos maiwaksi ti sakit a marikriknak iti ipupusay ni Lolak. Itamanang adda akon dito'y Canada, kat addamutan natalgad a trabahok dito'y. Kas itinakunakon, tunggal malagip ko day di pagteng, kaya rigan na anabiit pay anapasamak iti panagriknak, nga uray adun atawan tinaglabas. Tunggal mariknak ti iliw ko kan ni Lolak, dagiti laengen napipintas a pasamak iti biyag mi adwa ti laglagipek, kat makaisamakmeten a mga klon, at talaga nga awanen, day di ipatpatag ko unay a Lolak. Daytoy ti pakasarita ak manang, kat sapay kumata nakaibati iti adal ken inspirasyon kadagiti padak a dumdumngeg. Toy pagayam mo, Chester. Pagayam ko a Chester, kabayatan nga idramdrama mi ti pakasaritaam, jak malapdan ti panagayos ti luwak. Naipalagip kanyak ti inak, akaano laeng apimusay, nga itilikodan ti kinapudno nga iso kat saan a perpekto nga ina, umapay latta tinalaos nga iliw ko kankwana. Iso a marikriknak ti marikriknam pagayam ko, iti ipupusay day di Lolam. Tamayat tayo man wenno saan, dumteng tayo amin iti kasta pagteng, taday taket nga rod tinaitani ama pasamak kada tayo amin. Sapay kuma tadumteng to ti aldaw nga awanen ti mariknam asaem, tunggal malagip mo day di ipatpateg mo unay a Lolam. Alakastan pagayam ko, kat agyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugon, iti dana tibiyag. Intun mapunas dito'y lagi, dagiti naglabas asaan kan panubo, liday kan ragsa isudat ng paris, kadagiti tugon, iti danal tibiyag.